Tapa hoho marohata marede mahita. Mar hite-hite gorni de bata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni ton di perbadia, na tumopa langit doh tanoon, amen. Nunga di pabotoho di bana tuho ale jolma, manang ahana denggan jala manang ahana niluluan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhum sabing, dot holong ni roha di habasaon, jalamar pangalaho haserepon marodopon de batam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, upangi dohami tuho asa lehon matuhami todi ni hasitongan do dame, asa takas subotohami nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hamuma sikat ni patik. Iman yanet sian 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajongjokon ditiki na une nang so une. Picang paingot apoi marhite-hite nasa labbas ni roha dohot pamodayon. Rap manginugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sayar palgugoy mahami, mangula na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodohami tujulo manopoti dosanami na godangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Salut dohami manibil sian akka dalanmu. Macai gudang do pangaleson nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan, alai ni denggan ibasam dot asin ni roham. Seunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dot pangaleson nami. Sa ingot mahami hobar tu asin ni roham, dot denggan ibasam alai ni goarmu. Alai Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Alani pangalesat tado ubahan na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana magugang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Habegema hatani debata turpuknya hari mingguon, manang epistel, dan ini ayat Kolose sada, ayat sada, rodi ayat 14, ujahama dihita. Au surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, yang lomo ni rohani debata, doho Timotius dongani, mandapoton akan nabadia na di Kolose, aka dongan na Porsea na di bagasan Kristus. Asini roha madihamu dohot damis yang debata amatai. Mandok moleate dohami lau tumangyak kon hamu toktong tu debata amani tuhata Yesus Kristus. Ai hubege hami do barita ni haporsa munda di Kristus Yesus nang holong ni roha munda mida saluhut na badia ala ni sihiremoni daung di parade di hamu di Banua Gijangi. Nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani ima barita na uli. Ima nang sahat nang tuhamu nang tuliat portibion namar parbue doi jala lam gadda. Suang songon na dihamu holat ni dung di bege jala ditadahamu asini rohani debata di bagasan hasit tongan. Songon ido diguron hamu sian si Epapras dongan saulau ni nahina holongan ay parhalado ni Kristus na haposat doi bana humokop hamu. Lau si bana do pajojorhon tu hamu holong ni rohamuna di bagasan toddi. Di baheni dung hubege hami i dang mansohot hami nang hami tumangyak kon hamu. Jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha, manadda lomo ni rohana, marhite-hite nasa hapistaran dot habisuhon partodion, asa marparange natama di tuhani hamu. Gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulau na denggan. Laus gadda di hamu panaddaon di debata, gabe margogo situtu hamu hobar tu gogo niya sangapon nai, makorhon na sa habengeton dot labas ni roha, mardongan las ni roha. Mandok malayata mahamu di amai, naong patauhon hamu madjalo tohap na di bagasan hati uroni, si teano ni akan nabadiyai. Ay nunga di roro hita sian komkoman haholomani, jali di pausat hita tu bagasan harajaw ni anak, haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong dihita haluaw ni ima hasesaan ni akka dosa disima sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tidakon ma haporsiaut tai songo na hina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsian di debata jauh ba hidu ama pargugo naso hatu dosan natu mo palangit dotan
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debatan jauh bana sesadei, imana tidumuni si Maria, naga begabian sentun di perbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata na tumau na bernit di pangumane silatus, nama terpaja leban di hopinar silang, na tua tu banu toru, dung ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, nama naik surga, lahu du siamun di debatan jahuba, amanai perguna so tedusani di simai bana pai memulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsia di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia dot di hasisani dosa dot di hatai na mandok mulak mangulu sogo daging halak na mate dot di hangulon na sudah amin. Shalom Amang Inang. Tikting kita pada minggu ini, nama minggu keempat Dung Trinitatis, dengan topik memberitakan dan melakukan firman Tuhan, mamaritahon huhud mangulahon hata ni debata. Yang berikutnya persembahan, hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, persembahan minggu dalam 2 amplop, 1 amplop untuk Huria, pembangunan kantor pusat untuk Lawan Hatopan HKBP, dan 1 amplop persembahan khusus dana sosial untuk keluarga M. Sinaga Boru Siregar Siagian atas meninggalnya Ibu Sentelinda Sinaga Boru Siregar Siagian beberapa waktu yang lalu. Berikutnya kebaktian penghiburan. Pada hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 setelah kebaktian pukul 11, gereja kita akan melayankan kebaktian penghiburan kepada keluarga Nyonya Tampu Bolon, Boru Samosir, Sektor 6 Cipaganti, atas meninggalnya saudara Gandhi Tampu Bolon beberapa waktu yang lalu. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di gereja Jalan Sumedang nomor 2 Bandung. Berikutnya jemaat yang meninggal pada hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 di Bandung telah meninggal dunia Ibu Sentelinda Sinaga Boru Siregar Siagian, istri dari Bapak M. Sinaga, beralamat di Jalan Sekeloa Kubangsari 8 nomor 26, Jemaat Sektor 345 Dago, tutup usia 64 tahun dan telah dimakamkan pada hari Rabu 6 Juli 2022 di TPU Pandu, Bandung. Kita doakan kiranya Tuhan memberikan kekuatan iman dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Selanjutnya, anak lahir pada hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 pukul 14.23 di Rumah Sakit Limijati, Bandung. Tuhan telah mengaruniakan anak kembar, laki-laki dan perempuan bagi keluarga Bapak Heru Marbun, Ibu Merisma Boru Simbolon, dari Sektor 11 Sarijadi, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Berikutnya jemaat baru. Mulai hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, telah menjadi anggota jemaat HKBP Bandung Reformanda. Pertama, keluarga Insinyur Ramli Sihaloho Deminar Boru Manihuruk beserta 2 orang anak, 1 Bernardo Parasian Sihaloho dan 2 Doni Julius Christian Sihaloho, yang selama ini menjadi jemaat dalam pengembalaan di HKBP Bandung Reformanda. Alamat di Jalan Kembar Timur 2 nomor 1 Bandung. Masuk menjadi anggota jemaat Sektor 7812 Malabar, Bandung Selatan dan Bypass Timur. Yang kedua, keluarga Rido Mahendra Simbolon, Ibu Riris Desiwanti Borsilalahi, yang pindah ke anggotaan jemaat dari GKPI 3 Baru, Resort 3 Baru, alamat di Komplek Ranca Cili Indah, D, RT 005 RW 006, masuk menjadi anggota jemaat Sektor 7812 Malabar, Bandung Selatan dan Bypass Timur. Apabila jemaat yang baru hadir pada ibadah dimohon berdiri. Selamat datang Amang Inang, selamat bergabung di Jemaat HKBP Bandung Reformanda. Silakan duduk. Selanjutnya Dewan Koinonia pada hari Sabtu
Minggu tanggal 9 sampai 10 Juli, bertempat di Natura Hills, Kolonel Masturi, Cisarua, Lembang, diadakan sekolah minggu liburan dengan kegiatan games, camping, barbecue bersama, dan pada hari Minggu 10 Juli dilayankan ibadah minggu. Selanjutnya ada pendalaman Alkitab Reformanda Production. Pada hari Senin 11 Juli pukul 18.00 akan dilaksanakan pendalaman Alkitab Reformanda Production, dipimpin oleh Pendeta Vandalen Gultom. Seluruh anggota Reformanda Production diwajibkan untuk mengikutinya. Selanjutnya, Renungan Simeon setiap hari Kamis pukul 8 sampai 8.50, 20.00 atau 20.50. Gereja kita mengadakan pekabaran Injil melalui siaran Renungan Simeon di stasiun radio 92,5 Maestro FM Bandung. Jemaat dihimbau mendengarkan dan ikut berpartisipasi melalui telepon interaktif. Bisa melihat nomor telepon yang tertera di warta jemaat. Yang berikutnya pertanyaan sektor. Pada hari Jumat, tanggal 15 Juli 2022 pukul 19.00 bertempat di gereja akan dilaksanakan pertanyaan dari sektor 0102 Riau, Antapani, Arca Manik, dan Patra Komala dengan tuan rumah keluarga J. Gurning Boru Hutasoid. Seluruh jemaat RHP diundang untuk mengikutinya. Selanjutnya pemberdayaan seksi perempuan Huria PPD HKBP Distrik Jabar Tengdie. Pada hari Rabu, tanggal 13 Juli 2022 pukul 9 sampai dengan selesai bertempat di HKBP Bandung Reformanda, Bandung Resort Bandung Riau Martadinata, Jalan RM Martadinata nomor 96 Bandung. Akan dilaksanakan pemberdayaan khusus bagi seluruh ketua seksi perempuan Huria dengan pembicara Ibu Ratna Sitorus Boruna Pitukulu SE. Selanjutnya pemberangkatan dan pelantikan pendeta resort akan diadakan audit dan verifikasi pada hari Sabtu tanggal 16 Juli bertempat di HKBP Bandung Reformanda. Audit HKBP Bandung Reformanda dan HKBP Resort Bandung Tengah termasuk persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang dimulai pada pukul 9 dan selanjutnya serah terima jabatan pendeta resort HKBP Resort Bandung Tengah dari pendeta Rory Charles Sibarani STH kepada pendeta Burhan Sianturi STH pada pukul 16.00. Selanjutnya pangojakon pendeta resort HKBP Resort Bandung Tengah pada hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 di ibadah pukul 11.00 akan dilaksanakan pemberangkatan dan penyambutan pendeta resort HKBP Resort Bandung Tengah dari pendeta Rory Sibarani STH kepada pendeta Burhan Sianturi STH. Setelah pembacaan warta jemaat akan ada panorangion dari panitia. Selanjutnya ada sakramen baptisan kudus pada hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 di ibadah pukul 7.00 akan dilayankan sakramen baptisan kudus bagi 2 orang anak jemaat. Bagi jemaat yang akan membawa anaknya menerima baptisan kudus supaya mendaftarkan melalui Sintua Sektor. Persiapan orang tua Marguru Natoras diadakan pada hari Kamis 14 Juli 2022 pukul 19.00 di gereja. Gereja mengucapkan selamat ulang tahun. Dihimbau kepada jemaat yang berulang tahun, silakan berdiri. Selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada dalam minggu ini mulai tanggal 4 sampai 10 Juli. Firman Tuhan untuk berulang tahun tertulis dalam Amsal 3 ayat 16. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Selanjutnya kita keuangan kita dalam minggu ini untuk Huria 30.850.275, pembangunan 1.116.750, kantor pusat 2.648.750 dan lain-lain 3.225. Apabila ada kesalahan atau kekurangan, silakan menghubungi kepada
Bendahara Huria. Silakan ke panitia Panurangyon. Shalom, mau lihat tu pewarta, nama litik di Hami Sautik, sian panitia bisa sambut pendeta resort. Hamu amanami nanami lebih hurang plus minus 605 hari mahita rap do padita sibarani. Romatikina hari minggu nasalpo, hari minggu naron tambang pitu hari 612. Ekombor hak mangi bertugas tu inganan baru HKBP Teladan Medan, cia kena teladan do tusi. Di ini sokon nasional sekaligus manon paujakon padita Burhan Syaturi narosian kisaran. Sokon nasional setiap adong pelepasan padita ruas naburju do reformanda disima di pasah Siluana. Jadi hari mingguan jab selesai ibadah jab itu, selesai ibadah jab sia, selesai ibadah jam 11, selesai ibadah jam 10.05, ya 10 itu di pasah ma silua tu keluarga Mang Pandita berupa amplop. Di mulu mobil dadak sia di amplop ya teh akan tunai mah asal boy dibuat tu Teladan Medan. Jadi harap rohanami tuhamu amanami nanami asarak ria mahita hari mingguan jam 11 duk ibadah di sima tapasahat siluata. Anon amplop disediakan panitia di pada saat hari hanya. Imara tabahat tikting mulai tema tuhata butima. Mari kita satu hati, kita berdoa. Allah Bapa yang kami kenal melalui Yesus Kristus, kembali kami datang ke hadapan-Mu Tuhan, mengucap syukur untuk napas kehidupan yang telah Engkau berikan hingga saat ini. Kami boleh beribadah di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan, bersatu hati berdoa untuk bangsa dan negara kami ini Tuhan. Kiranya Engkau berkati pemerintah kami, dari yang tertinggi Bapak Presiden Joko Widodo dan jajarannya hingga sampai yang terendah di RT RW. Engkau berikan hikmat dan bijaksana, memberikan kepintaran dalam mengelola negara ini, memberi dampak yang baik untuk rakyat Indonesia, sehingga perekonomian di negara ini boleh berjalan dengan baik, lancar, dan meningkat. Ya Tuhan, sampai saat ini virus COVID-19 dengan varian-varian barunya masih merongrong negara ini dalam seluruh dunia. Tuhan, mampukan kami untuk menghadapi dan melewati masa-masa sulit dengan tetap mentaati protokol kesehatan. Jangan biarkan kami lengah Tuhan, sehingga kami jemaat-Mu ini aman dalam lingkungan dan dalam perlindungan-Mu Tuhan, pengasihan-Mu saja. Ya Tuhan, kami berdoa untuk keluarga M. Sinaga, Boru Siregar, Siagian, di mana tanggal 5 Juli kemarin Kau telah panggil Ibu tercinta, Ibu Santa Linda Sinaga Boru Siregar Siagian. Kiranya Tuhan menopang keluarga Bapak M. Sinaga, Engkau memberkati dan memberikan kekuatan dan penghiburan sejati bagi keluarga yang ditinggalkan. Ya Tuhan, kami saat ini juga berdoa untuk jemaat-Mu yang sedang sakit atau mengalami kelemahan tubuh di rumah sakit atau dirawat di rumah. Buat Amang Sintua ESM Silaen, Amang H. Situmorang, Amang SR Sibarani, Inang P. Panjaitan Boru Mnadeak, Inang RS Yombing Boru Pasaribu, Inang TS Hutauruk Boru Tobing, Inang L. Yombing Boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Inang S. Simbolon Boru Pasaribu, Inang T. Manulang Boru Tambunan, Inang Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D. Papahan, Inang Sintua Papahan Boru Tampu Bolon, Amang A. Manulang, Amang Sintua M. Sitanggang, Inang R. Silaban Boru Manurung, Amang Sintua KM Pangabean, Amang Situmorang, Inang CL Situmorang Boru Papahan, Inang Siregar Boru Aritonang, Inang Marbun Boru Purba, Inang Huta Barat Boru Siregar, Pascal Marbun, Timotius Marbun, Inang S. Sinaga Boru Napitupulu,
Amang Pendeta Roy Simanjuntak. Ya Tuhan, setiap proses pengobatan melalui operasi dan obat-obatan yang dimakan, kiranya Engkau jamah Tuhan. Engkau berkati semua dalam kendali-Mu Tuhan, sehingga semua boleh sembuh dan melakukan aktivitas dia kala. Engkau memberikan damai sejahtera dan sukacita. Kami juga berdoa Tuhan buat anak kami Timothy Simbolon ke dalam doa kami ya Tuhan. Kiranya Engkau berbelas kasihan kepada anak kami Timothy. Timothy boleh berkomunikasi dengan baik dan lancar. Engkau memberikan kesabaran dan kekuatan buat orang tua Timothy dan kakaknya dalam membimbing Timothy. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang belum mendapatkan pekerjaan dan teman hidup. Kami yakin Engkau telah menyediakan semuanya, apa yang tidak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga dan tak pernah timbul dalam hati kami, semua telah Engkau sediakan bagi kami Tuhan. Bapa kami juga berdoa untuk tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang. Tuhan Engkau Raja Gereja, Engkau akan mengutus jemaat-jemaat baru dan jemaat-jemaat yang lama imannya boleh semakin bertumbuh, semakin kuat bersama-Mu Tuhan. Semua Engkau perlengkapi dan cukupkan ya Tuhan, sehingga boleh berkembang sesuai kehendak-Mu. Terima kasih Bapa, begitu banyak doa dan permohonan kami. Semuanya kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan, melalui anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Martang yang mahita. Dambe di debatana sumurung, sian saluhut rohai mamaгарамоти, hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horosma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Langsung ni manangaka kadongan na ibadah dope sian aka bagas tabi. Hujahama hatani debata di persauratan sadarion ima di 5 Musa 30 ayat 10 sada satu ayat 14 ayat 10 sada satu ayat 14 jonok do patiki dina rekod roh hadisi ayat patikon na hutona honi tuho sadarion dan
masokkalhu diho manang maholaku dada di Banua Gijang hatai ubahe pola ikodohonommu ise ulaning sikak nami manaik tu Banua Gijang asa mangalapca dihami dohot patu bege hossa tu hami asa ulahonon nami nian jala dada di baribani laut hatai ubahe pola ikon dohonommu ise ulaning sikak nami taripar laut mangalapca dihami dohot patu bege hossa asa ulahonon nami nian ay macai donok do hatai diho di bagasa pamangammu tahe dohot di bagasan roha masa ulahonommui masa hakna mulate inang natulang ate sehat madah molotuk pe marhite ko jolo adok pangapulio nasa ibadah berdua ya tetap semangat hawa kadongan saha porsiaon di minggu tasadarion di makulingi hatani dibatahi tataringo tu pilihan ya. Memang kehidupan kita ini semua diwarnai pilihan dari awal. Saya menugut saha tu botari mula usia menugut selalu kita akan diperhadapkan dengan pilihan. Oleh karena itu memang satu hal yang tidak perlu kita sesali kalau kita sudah berani untuk mengambil satu keputusan untuk memilih ini dan bahkan untuk semua konsekuensi logis dari semua pilihan kita itu. Nah, memang ganuk ibadah kita, ganuk dijaha epistel, selalu do terbigi padohan nama doksohonon. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta memeliharanya. Martua majolma natu bangihon hatani dibata jala nau peopsa. Jadi bukan hanya itangihon alai dipeop, dipelihara. Nah tentunya untuk memelihara sesuatu hal itu bukan sesuatu yang mudah. Ya, bukan sesuatu yang mudah dan ada hal yang harus kita mungkin korbankan untuk memelihara sesuatu hal itu dalam pengorbanan kita. Itu asa memang berbeda do kita mengalapati kebahagiaan dari sudut keduniawian kita, dari sudut kehidupan kita saat ini, kemudian bagaimana kita memahami kebahagiaan dari sudut Bibel. Karena kebahagiaan yang ditawarkan oleh Bibel adalah kebahagiaan yang dalam bentuk yang berbeda, bahkan sesuatu yang tidak biasa. Imam tajaha perhatuan nawalu, martua mana pukul stodi, martua mana malek, martua mana pina buru-buru. Dungi lau matu bagasa rohata, bohado mangalapati kebahagiaan nasongonon. Ape Suhardo nian, mangihuton roha, mangihuton pikiran. Adakah bahkan ada kemauan untuk itu? Mulai dok di bagasa turpukon di dalam mulut muinna. Ya. Ise ulaning sikat nami taringok tu ya molo tajahan kingson napa buahon paatik nasodau ibana jala jonok do tuho ahaman wae teh. Hamok kamanginang doho taka naposo boloi dok musaon di ala jamitana parpuri namon siani bana adorak sojumulu imana songon guarrei dote. Jadi 5 Musa itu kan Deuteronomi, ulangan. Nah tentu laudo rohata ini sesuatu yang dia sudah pernah katakan. Ya, jalanga heaon. Ale buasa ikon jalarikot ikon sai pinaulak ulakon songonna mga sabotoho rupanya teh. Kalau memang ada kecenderungan untuk berubah, kecenderungan untuk berbalik dan lain sebagainya. Dan itu kelemahan manusia. Nah, oleh karena itu memang harus ada kemauan yang pasti, harus ada kemauan yang kuat. Laho mangulahon
patik naung di tonahonon. Ya, molidok naking dada di Banua Gijang hatai ise ulaning sikat nai manaik tu Banua Gijang jala dada di bari-bari laut hatai ubahe pola ikodohonommo. Dinggam manian bangsoi nak kitaon marsiajar sian sudia ka pengalaman nauk tabulus. Ganuk laka natalakahon totu dipangido ya, molo talakahon silakahonota totu dipangido do sesuatu holan talakahon silakahonota. Tidak bisa tidak kita akan memberikan respon ketika kita berani untuk melangkah dari apa yang sudah kita langkahkan. Oleh karena itu kita sangat percaya bahwa setiap langkah kehidupan kita ini akan memberikan banyak respon yang berbeda ketika kita punya keberanian untuk melangkah. Oleh karena itu memang jangan pernah menyesali langkah ketika kita sudah melangkah dan bersiaplah untuk menerima bahkan mengambil akamutihan arga yang bisa kita petik dan kemudian kita merespon itu dalam kehidupan kita. Karena kita akan terus belajar sepanjang kehidupan kita. Bagas do turpuko namanginang dohotaka anak muda di sonate. Basa udok bagas ala memang dang nahurang besasi tonga nabui buaton ni bangsoi 40 tahun manasida namardalani dang nasubui buaton nasida macai godang disi nabui mangurupi partodion nasida napabuahon nanggo pala saotik dangadong nabui pangasahononna di joloni debata. Sa tengok. Dangadong nanggo pala bui sasaotik nabui dohonon di mana gabe sahamna na manguluon. Idua saidok jonok. Amanginang idok dison di bagasan pamangam mutahe doho di bagasan roham asa ulahonommu. Dangapalai kota babia kabukti tunasida boha debata patadahon huasonai patadahon nabi nahen nai tunasida nak tuhita alani ahadalah nihita gabe maul patuh ahadalah nihita gabe maul taat tukpe saliling mangulu hita memang sai ikot tapar sirang gutodo buha doasa gabe jolma na taat jala na patuh na manguluon ala singgip do hita ya singgip do hita jala macai hatop do hita tarsulad di tonga-tonga ningguluon songon jamitan da diari minggui molo tarsulad di dongammu ho patureina halani amanginang dohotakana poso memang sada kegagalan ni jolma na jujud dangulo jolma ya pengakuan manusia itu adalah dia seringkali lupa tukpe memang bodoh faktor tiki dan lain sebagainya mabahe jolmai gabe hatop lupa di tonga-tonga ningguluna. Oleh karena itu renungan ini mau mengingatkan kita jangan pernah beralasan untuk tidak melakukan apa yang Tuhan perintahkan kepada kita. Jangan pernah untuk beralasan untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan kepada kita. Jangan pernah beralasan wasa ala sasitonga mula go sasitongai tujol manai ulu doi mana manangdang. Dak polai kon abbaan rupani akasidalian apologit pembenaran dan lain sebagainya asa sai songon na adong saham ni jolmai di tonga-tonga ni goluna. Memang duku jahada budak ditupukon namaol do nate ya namaol loy selalu do jolma mularong dope saotik nabui gabi pembela di bana buaton na doi. Idu sama ginang maulido ison do mutu pamangan doho roha setabi tajaga pamangatai. Taingot ma
hata naung piltik siapa mangatai dak yabe mulaki. Ya. Alani molonunga honai hacit itu bagasan rohani halak ingot ma dang bui be iasi. Alani ikut jaga odon. Ikon pakai odon hobar tu pangiduan di debata hutonahon itu sahab sadarion ala dang masuk kal hudiho manang maholaku. Jedang holan rohai perlu jaga. Adong go halak bui ijaga rohana satabi dang bui ijaga pamanganna. Ido sasitongan nahurut naking macai borak do turpukon. Dang nahurang godang sasitonga nabui ikon idaon di bangsoi di perdalanan ni nasida dang nahurang nian nabui ikon idaon na marhiti si balolong nai nabui ikot takupon na marhiti rohanai nabui ikon begion na marhiti parbinigian nai idua saidok dak pola na maoli bukti dang nahurang macai gudang sasitonga nabui idaon ni hita jaladang bui do honotta na maol sasitonga taringok tu pangatik dohot aturan ni Tuhani. Memang amanginang konsekuensi hukum tidak pernah menakutkan. Idealnya begitu. Karena untuk menata, kita percaya betul bahwa hukum itu untuk menata supaya tercipta apa yang kita katakan dengan harmoni, sejahtera, dan damai. Padahal dalam kenyataannya, mendengar hukum langsung bicara sanksi. Bahkan gereja juga tidak bisa kita hindarkan ketika kita mencoba untuk serius dengan hukum, dengan aturan, dengan sanksi, dengan apapun itu perangkat HKBP dokumennya itu, mau tidak mau orang akan laudo rohani sanksi. Tidak bisa kita hindarkan. Ketika hukuman dirumuskan manusia, sadar dojol mai sulit untuk merumuskan bahkan mengakomodir keadilan. Walaupun sudah disuarakan bahwa itu adalah adil, tapi manusia sangat sulit untuk mengakomodir apa sebenarnya keadilan daripada hukum ciptaan manusia itu. Tapi ada yang maju dah, sian strata yang sama, alumni yang sama, tapi kenapa bisa terjadi debat? Mulu pe buaton babuak main, kan? Kemudian masih turbingan mau nate, sama manuk setiabi di pengadilan. Tapi yang maju dah, ingat tamu dora peristiwa tahun 2000 sia teh. Lima sada ibu di Jawa Tengah deh, ale ibu tiba na tulu kakao, lu je mana? Tulu kakao. Dia harus warawiri dari pengadilan Tujabu, pemahamannya juga nggak ada mengenai hukum, tapi dia menjadi korban daripada sistem yang ada itu. Dungi Roma saksi kan, yang juga nggak paham hukum gitu. Kemudian ada juga terdakwa yang betul-betul nggak paham hukum. Bagaimana yang dipertontonkan Portibion kan? Itu sahih tonga mau dalam tibu psikolata, nate, unak pacako-cakohon. Mau dalam tibu bisa si tonga parbinoto ata, unak tahu-tahu halak. Unak taya tong hara itu runya kalta. Ya, jadi mau lutuk pe Portibi na tainganion mempertontonkan ini unak pola dohot kita teh. Tapi ada yang maju dah soal hukuman nate. Undang maju tu hukum holongon. Buasa mau lo di huta-huta sederhana hidup pangatusion nah. Hero berek kamu ada stiker ya. Anda segan, Anda sopan, kami segan. Bisa ada ruangan misalnya. Dungi idealan berkendaraan kita kan. Kalau Anda bisa baca ini berarti Anda terlalu dekat. Patik maju itu. Dak pola maol atusan di jolmai. Alai dipertontonkan manuaing memakai rumusan-rumusan na maol
Idua salam tibo hukum na huruk naking lamol maniatusan. Idua sa huruk naking ulu masih turbinga kan? Dilegitimasi lah seakan-akan benar sesuatu yang tidak benar. Nah hebat ni dope mului maul tabaya masa maul. Habis saya tong adang maul. Adong madeli tu si kan? Asong na beteng isarana. Dang bah kosong no do mana. Apalagi adong di mana melekat jabatan dan lain sebagainya. Jalabu itu tampil hon portibioni. Hamanginang doh tak anak muda teh. Jala tabering mate. Budu lam tibu para binoton ni jolma. Ale lam maul nyatusan hajol maul na. Boy. Lam tibu na binotona lam maul nyatusan. Buasa ala sasi tonga danga pala tunaringga di boni mana nabi notonai. Jaroknya dudusin nami di siantar marga sirigar doktor halak bolada inatana. Jido imana tu hami sasi tonga syada na mabahenau lasroh aku bangajar hamu moluhida hamu bingung ini mana. Di huria pe ulu songoni terpajago-jago ma patorakko kan ngajelasin nak hape roma jolo ma medok semakin tidak jelasin nak jina mangulup pe songoni dak pola ikut tapat orang torang berapologi hanguluhon hidupi aja udah selesai bui jahon ni jol ma bui molotuk pe sasi tong ngadang ido jol mangati kosiden de mana di bagas rohani ikon pauduhon nido jala ikon boduton nido memang itu benar. Akan rodo suku-sukun wado mewartakan songo teman ini minggu tokan bagaimana mewartakan firman Tuhan. Eta dok maju waing ikon gay parjamita masudi, ikon gay parhaleru masudi, daong. Ya. Eroknya duh tadi situ sebelum situ mana na burjua tua, duk situ orang burjue. Hai wasongon ini ku, orang alam gudang nabi notona. Ya. Habis kasih tonga pewartaan firman itu, ya ini dalam ngeteh. Itu saya mau lima musai naik modom, holat dungo, mardaladalan. Idia mai, ijabu, idia mai di parsaurata, jalagu mudang gue di balian di huria. Di sini kasih tonga gubugi jala dorasi. Nyadang dohonon itu hita manangaha, dak pola dohonon di mana, ala dak sudi halak ulu ate. Ya, mulai ko dohonon di mana. Alai di bagas rohana ingot tita mah. Molo nading gadui, tang boy mago ate. Tang lupa manisi. Je molo tu nak sohetor hato-hato dohonon ta memang siboto madok mole ate. Memang sipata bakol pamangan na madok mole ate, alai ingot mah nading gadang mago songo jabitan na riming kui. Dak kya mago nadinggan. Jala molo tu pesa si tonga dang apala laos ditik ki putih hommu buatommu tapommu ali budu haduani jala budu sian inganan nyarate nadu mau cupangi hidu asamo libata dahu simu sai sonak kamanga kainang ay macai dono do hatai diho di bagasa pamangammu tahe doho di bagasan roham asa ulah honommu ala memang naing ipangidu si Musa jala dipangidu trupukot tu hita memang ikon borhak do hita maberengi sian nau bagas ima roha sianodo satabi lupus tu pamangan ala niko jaga odon morodang sehaton nyope si patate tuk subudu sehaton mando si dohononna moido bui bergabus roha doho pamangan gak bisa dang bui matuai do honon ni pamangani molo ngasipan itu bagasar roha. Idu asa jagao do rohaon asa unang adong manigayon. Ale molo ngasai isigayon satabiate. Ya. Parbuy na siga sianon say lupus mon siya pamangani. Jala memang si mata ya. Di patad dahon turpukodo jala ikon idauta do siya turpukon molo dipangido debata ketaatan tu hita
Bahkan ketaatan manian mewarnai pilihan kita, tupe idaute sesuatu namaol, alai ikon pasti honot tado, dang namaoli ala ngatibu hita manada barita nauli. Idia mahita naso mabi manangi ho barita nauli. Apalagi huriat tahun. Hola dungo hita jam 5 barita nauli. Pajupak kita barita nauli. Idia ma borngin barita nauli. Gadda manyan imannya pangiruan. Halai bali Suhardo. Akan nama ralo tu barita nauli ma. Jalan paling ikon-ikon tapar sinangguto na maginangate. Suatu ngadong na mengklaim dirina lebih rohani siya dongan na. Pabuahon jala memang pasti honom mudirim, pasti honot tadi kita lebih rohani sian halak, pasti honot tama memang ikut dumingga kita siya kalak. Molotong kodang dumingga kita siya kalak, sotung taklim dirita lebih rohani. Tukpe godang tajaha-jaha bibilon, tapa tiuk-tiuk bibilon. Moloholan hata puas nama ralo do saya tarbigi satabiate perbinigian na pedak kiai jagaimana nyop pedak kiai jagaimana nyop pedak kiai jagaimana nyop pedak kiai jagaimana hape sai klaim dohonon nama imana naong macah barita nauli marsahat doh barita nauli hape dang boy otapatta gogoni tajom ni barita nauli molotohodo barita nauli idua sadang boy patabu-tabu si pareon barita nauli dang barita nauli moloholan mabaheno sonang ala ikon mampu do paingoton ikon mampu do tulum jala tajom jala ido memang hajong-jongan hakekat ni barita nauli imana diheberi idua sairo imana tajom puasa tajom dalan na jala bukti na tajom ala boy sirang imana nyon doh nyon. Hidup sa memang molohodot naking dakola na kabarhalado. Hamu ruasi pesa hitong nga. Bodo hamu gawe parjamita. Marhiti-hiti akka para sauran naong ni halapatamuna. Jadi molo adok kuboto di punganon adong guarra. Di punganon adong guarra, di punganon adong guarra. Ale binereng ma, tuk sodong go suruk-surung ni inataon siat dongan na nanggo saotik. Hape songo ni mamulujani inataon na barhuria, ningom maju tu bagasa rohani ba. Lujanai, asi ni rohai, ningom mamuse. Ay gabi tu dia do sudi lau ni jamitai sudi. Molutuk do dang apala dok suruk-surung nyon. Ay wasa. Ay seholan hatamang kang go binigi siya pamangan na. Torus au hita. Dakya. Ido hajong-jongan di barita nauli. Molido di son dang dau jonong ibana. Memang ngasaur hita dohot ibana. Ise mai Jesus. Ido sahapiahan na borhak na Jesus. Molido di sadakor ini. Daktar pauli ojahan nasing. Dukon ni naong ojaki. Jala memang iba Jesus. Jadi sudah barita nauli memang ikon borhak sia Yesus jalan berturu-turu tu Yesus. Jala ido sasitonga gobaran na sasitongai. Jadi molo lam kaburi mana lam sotarida ido sasitonga nagabe mabay kita. Tadahudoi aso nyatu sani nakan. Asing ko hatani manugod asing botarin na. Kabur na. Laudo rohamu namanginang molo gabe holan adong madok. Tadohodin na. So binotoi permubah-ubah din mana. Susah kan? Ya tetaplah jadi pribadi yang bagaimana kita di awal tetap aja seperti itu. Gak usah dianeh-anehin lah. Gak usah ditukar-tukar supaya seperti apa ya. Adong do molosongon na marhusor sautik. Dongan na makatai so bereng be pardopahan na ibadah buhina. Sipata ihidak sawatik sebulu siamu ni gungai. Mula molate, ba mau ihidak sawatik igungai hape dah mulak be. Laos peol maka susah memang, ya. Idu sama anginang
Ya teh. Macai dono do hatai diho di bagasa pamangamu tahe. Doho di bagasan roham asa ulah honomui. Dang ne baru bete. Idu asa memang patik na pinatad dahon ni demata di son. Yang menurut aja patik dah 10 patik nelen ni demata tu si Musa onom rasa 10 tulu perintah. Isi bui mangulahoni. Dang adong na bui mangulahoni. Hape di patad dahut turpukom ma patik ni demata. Menurut aja hadiah na mangihun. Haholongi ma di bata, haholongi dong ambu jolma. Ya. Apalagi kita teh, Furia Reformanda, ada orang slogan kita itu, au sehudok gue teh, tapar sirang kuto nate. Dak pola saya, kita suarakan itu, tapi dalam kenyataannya kita sulit menghidupi itu. Ya. Kalau kita masih terus akan mempergumulkan itu baik. Tapi kalau memang dalam kenyataannya kita sulit menjadi orang yang mengasihi, ya, kita bohong dalam kehidupan kita. Ya. Memang untuk memelihara itu bukan sesuatu yang mudah, Amanginang. Kalau kita masih mau gosipin orang, bicarai orang dengan gak benar gitu, ate, anggo sonau itu bah memang tumago do nang sai dohot tita parpung anggo sai tongko fe holam merdusai hita di tonga-tonga ni pungani. Adong go hiasa konon. Inang masuk ke tubuh dah dang bah. Dak ya dong self correct di pungani. Ya pas sedang asal hubeta-beta hami dang ro na. Segudang alasanna. Kejar dulu. Setelah kau kejar 4 mata, pas sedang roh, pas sedang uluho. Mungkin ada yang tersandung di tengah-tengah perjalanan persekutuan itu. Mungkin ada yang menyandungi. Harus lepas, harus bebas hubungan itu. Dia punya pelayanannya, diakonianya, persekutuannya, kesaksiannya. Harus lepas. Eba sedang marminggu ho. Salilingi sido pe perditai dang marminggu ho. Hape ngabid de perditai tong dang marminggu. Hadun lagi. Selilingi do pe kondak dang ro edain na mana. Hape ngagati kondak tong dang ro. Gabi buhaman lagi. Amanginang do takana poso. Memang ya. Adong do jolmo memang nasipata maol. Jala sipata ipa maol. Hape ngasai. Ibi gimana dia pesak dang buisoy ko bigyon ni manay. Ay molido ison patik dang pala namaw late. Hima patik holongi jis pengedoki. Mangarip pun sude jala papungo sude memang dihagaleo ni jolmai dinasubu jolmai manang mabahem mananga hape memang perlu ikon urupa jolmai idwasa dilehot debata patik holongi. Pabuah memang nanggo pala saotik dang adong gugu ni jolmai. Dang adong nabui pangasahonon ni jolmai. Dang adong nabui gabe saham ni jolmai. Alani memang ikon debatado. Ido sadileho di mana anak nana sasadai. Laho patuduhon parbue hasisikok ni holongi. Alani ido haholongi debata. Sian nasa roham. Sian nasa ate-atem. Doh sian nasa gugum. Dang naso di boto debata galedo roha. Galedo ate-ate. Galido pamatang. Dang no seboto di bata. Ale molubui hita manaluhoni, molubui hita mardami dohoti sasitonga dang adong benaw sonang da maguluon. Molubui hita mardami dohot ate-ate roha dohot pikiran. Ale macegudang go halak dang bui mardami dohot pikiranna, dohot rohana, dohot ate-atena. Idu asadong jolma si gudang ate-ate. Terbahe mardami dohot halakan molo tu sop pedang buru pe mana perdame dang mungkini. Amanginang jala ido neng dohonokku di bagasa turpokonate. Barita nauli dang barita ni jolmai. Tangna di bahen-bahen jolmai. Alani sudia do hitabui pasahato barita nauli ala barita ni Tuhan Yesus doi. Alani ise ibana diau.
ise Tuhani diho ima baritahon. Molubui di hamona koko ngului rap doho Tuhani jami tahon itu dongammu asa di parsiran gotoni bana Tuhani di pardalanan ninggoluna molotukpe maruki limana nuain saaton. Dak pabuon nai ale takasi wotoho paru kilon di bana pabua monang goho marhiti-hiti molo di parsiran toko kesetiaanmu tu barita nauli itu. Memang sesuatu yang tidak mudah. Sudia do boy pasahat to barita nauli. Aledak sudia halak boy porsea tu barita nauli. Hidua sadak pola pai momu amanginang doho takana posote. Mulubui barita honommu sedarion barita homai. Unak pola pai ma. Mulubui ho setia mangaraduti totui kotogi honommu dodongammu asa setia mangaraduti barita nauli. Memang kita harus berhadapan dengan budaya kita yang cukup sulit ya. Tapi ada yang maju dah, ada kujahan abu dari satu buku. Adong do disiplin ilmu na diguari antropologi. Na memang mangalehon fokus gumudang tikina tu jolma. Ido imana songonon? Adok tolu bagian di diri ni jolma gabe ujahanna lahu tu keputusan. Na perjuli ma pikiran patari dahon sadaruas ni pamatang ima utuh-utuh. Napa duahon adong roha patari dahon ate-ate. Patuluhon adong hagiot patari dahon satabi butuha manang siubion. Idua sana tuluon mangihutan antropologi na tuluon sasit tonga borhat ni pangalahon ni jolma bak manang pangalahon ni jolma pabahenanna dohok bakona. Boido ya pikiran do panakasion panatapan doho pangatusion pikiran mai dirohaido pakilalaan haporseaon sihol doho pakirimon di hagio do pakilalaan nama uas manang male ala di manangah hape nata parsiaran kuton mai manangah hape nata hubasi nuai ngamanginang sai ikon idota doi ahado sasi tonga borhat ni pikiran do hagio do manang roha. Kita bisa bayangkan keputusan apa yang akan keluar dari kita kalau itu pikiran, roha atau hagiot. Nah kemudian tidak bisa disembunyikan, tidak bisa dibohongi. Bentuk daripada keputusan atau pilihan tadi itu akan mewarnai sepanjang perjalanan kehidupan kita ketika itu dilahirkan pikiran, roha atau hagiot. Bodoh yang lau roha muna molopola hagiot dosa hitonga borhat nisa sahalak mabe keputusan. Aha ma perbu ini hagiot. Manang nai si petahoi. Aha ma perbu ini roha. Aha ma perbu ini pikiran. Ahama keputusan yang dihasilkan molo sai holan pikiran do pina tujolo, molo sai holan roha pina tujolo, molo holan hagiot di patujolo. Ahama parbu ini keputusan ni jolma, setabi nasai pajolohon hagiot, roha do pikiran. Keputusan apa yang dihasilkan oleh pribadi seperti ini? Dengan mahita magalus di bagas rohata. Hidu sahudo dang nan yang turpukon. Tapi ada yang mamang dak. Buasa molo tadongani hiado hai tamadongani hala Eropa kan. Kelompok yang lebih rasionalis, rasio, pikiran. Borhatna memang pikiran. Molo so masuk tu rasio dia akan tidak terima itu. Itu asa molo makatai dari todo halakon. Parjulu itu I think ini mana? Saya pikir ini mana? Dengi Roma hita halak batak kan? Pakilalaan nama ngocar. Saya rasa manangi dia pe huhilala dengar do pakeo ni alidang disuri pakeo ni itu asa gudang bari bulu akan tinutungan akan keputusan ni HKIP ala perasaan gudang memang hola di halak batak dua dong ahate makuling mudar saya sokunda sumber budar ma halakan rupani
Aro musiro perdita bahon natuari di pakabaru hami dohot Abigail. Di holat di halak batak guna ulo sapak mudarina. Kan ulo dosoni kan? Sapak mudar hubaina. Beh, tu dia runai sapak mudarina tahun ni kan? Ya kita lah yang evaluasi banget. Saya mau katakan juga untuk gereja kita juga gitu HKIP ini. Apa yang dominan gitu? Hagiok do, pikiran do, roha do, dan lain sebagainya. Apalagi mulu hagiot. Abu yang baik kok kita nuaing, molo borhat sian hagiot. Hita rope. Tikit rope nuaing. Alai ko meromulong do hita. Ala hagiot. Aliang ko patik ni debataro sa sitonga borhak ni mana. Jagaon na do pikiran nai, jagaon na do rohanai, jala setabi jagaon na do hagiot nai. Setuju doh mamanginang? Jaga, ya. Siapapun kita. Jaga pikiran itu, jaga hati itu, dan jaga hagiot itu. Supaya tidak melukai orang lain. Ketika kita nggak bisa jaga itu, kita yang tahu apa keputusan yang akan dihasilkan oleh yang tidak merawat dan tidak menjaga itu. Karena mangarip pun kesimpulan daripada semua itu dikatakan di ayat berikut di sini jelas. Mangaradoti patikna aka aturan uhum na panguluhon jala patoroponna yang menghidupkan dan bertumbuh. Ya. Patik na mabahen gabelam magodang bertumbuh. Memang anggota ringok tu alat ukur memang itu. Apapun itu, pribadi, keluarga, gereja, alat ukur hanya satu, pertumbuhan. Lamma gudang go manang lamar pepek. Lamma merepek do manang lamma gudang. Gak ada alat ukur yang lain. Orang yang mau setia dengan alat ukur, dia akan selalu mengevaluasi dirinya. Apakah ini semakin baik atau mungkin tidak semakin baik. Siapapun itu. Para sekolah, para kareju, ibu rumah tangga, pegawai, aparat, dan lain sebagainya. Aidang adok kita nabui madok ikon daudu menggan utabu utonggi nguluta sugut sian halakan. Gak ada itu. Torus lu hita saya marsi ajar. Bohado Tuhan asa dumingkan sedarion sian natwari asa dumingkan Tuhan sugut sian sedarion. Di pas-pasu Tuhan tamahita kamang. Asa tapar sirang gutto turpukon soal pilihan dan keyakinan dalam kehidupan kita. Alimana ngahape nagami pilihan kita itu, memang itu adalah gambaran daripada kesetiaan kita, ketaatan kita kepada Tuhan. Amanginang, mau lihat mak, anggiat di adok perwina kajami tanah humasahat 2 tahun Tuhan mate. On nama tikina parpudi diau, pasahat to jamita tu hita. Anggiat bui di ngotamu kajamitaku jala bui hita makka nguluhon. Tapar siranggut tonak kabarita nauli nasai tajaha tapar gumulkan disudia kapar saurata lumubi di tonga-tonga ni huriata. Amin. Bertanya mahita. Mulia Tuhan di pasah rohanami di bagasati kio diasi dohot holong ni roham nahu calohami. Manipat saminggu idongani hodohami diurupi hodohami jala dijuluhani hodohami disudiakan nahu pikiri hami huhilala hami do sudiakan nahu hirip pami. Urupi hami Tuhan, ada orang sohulak kahok kami tu minggu ne baru dope. Tentu disudiaka pencapaian nami dohotaka target nami naksoni akan nahu iri pami juluani hami Tuhan. Diganub pakobasion nami. Boto hami Tuhan saya marna hurang kope pangatusion nami di hatam. Alani urupi hami, maka porsei ho Tuhan saliling mangulu hami saha tu sadarion. Pasu-pasu huriam Tuhan. Sepasur sudi ruas ni huriam sia mulai dak dana satu akan tumua karena hurang sehat Tuhan topot jamba pamatang nasida jala leho pakiri menda bagolu soni Tuhan leho nak kepikiran natorang di hamil laho mangiahi akan duminggan tanggung jawab nami Tuhan naung di leho ko Tuhan miganuk bersada-sada di tonga-tonga ninggulu nami atau ngasima roham nang dia kaulaon di huriaon pakobasion namar dala saminggu 70 urupi sudi ruas di huriam dohotakan aposom di bagasan Gowar ni anak muji Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Mari dehita. Tuhan yang mengurungkan
nauli. Martangyang mahita ali di bata amanabina di Banua Gijang horo haroroan ni saluhud silehon-lehon nadinggan dohna saudi basa nama uli utus hupasahatami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihan non pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tasana lehomi pondirori pamataku osadohon gogoki rodi salotaku upasahati tuho nasabut catokudo. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saud malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Idopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur honma damena tu todim.